Jara ekkore ebo song mok no lon, siunottei ham obode ajol olo. Gum gele degong sobonot, jagile no degong tore pottomot. Mone mone darojo no gorong ba aja no gorong pebar tore ei monanot. Gabujje beiyor ecche ei commentor maddhome ecche ei uttoran. Ami hobor pedei ibere asom gaj ba mugjo gaj hoi ami. Jyotisi mote konar boson, sopno totto, til totto judi ami babido sele hodokkani sobon oti duk golle prottidin judi sangadik dinnobo duk goroj, belle nanang babotte sobon dege. Ar nanang babotte sinde babonat teleyo sobon dege. Ibe jibe comment gocche, sibe olode gabujje puo, tar relation ai pai lang hintu gobir babe age. Te sei digottun te dimmane sobone dege hine mone gorette, te ta langore te pebo na no pebo. Asole siyen sotto hi mitte. Te mui hombe, jyotisi mote aro amar adamor guni giyani jonor mote ar buddhimoti manjor mote ei mugjo gaj ba asom gaccho tin tuppe buai. Ibe ba hoi tuppe, tin tuppe mugjo gaccho. Tin jubor toledi guri sini nei Shuklo Pokkor Soptomi dinot judi muat done doi balojot tole dinedi gum jele, hamakkai nahi hare pai sopno rube dega jai. Kintu oi kina noi, sotik gurinei tumiyo proman guri sei paribe bab bei ma bon lok. Senottei sobon do dega jai. Sobon olode dinnobo judi duk gurinei belle gumot polle hiye durbol ole tao sobon dege. Ar nanang babotte judi sinde babonat tele siyo sobone dege. Te hodokkani sotto oi ar hodokkani miji oi. Senotte totte ecche ei video an sopno totto ar til totto jyotish mote judi hole honna bicches jai. Kintu ar jyotishir mote oleyo bote aro adamot guni giyani jon jara age hoite amar purbo purush adi hal hoite se ecchon ba guri ecchon, ei asom gaj ba mugjo gacchore jibe tin tuppe ai, tin tuppe mugjo gaccho tin aga toledi sini nei, Shuklo Pokkor Soptomi dinot, ortat sanan jekke barondi obo, sanan jekke bare tare Shuklo Pokko hoi, ar jekkene home tare Krishno Pokko hoi. Ei sanan barondi solat 7 din jekkene obo sanan udimuttuni 7 din obo, mane Soptomi dinot tin aga toledi guri sini nei balojot tole dinedi gum gele hare pai nahi sopno rube dege. Hintu bekkunotte noi. Jarar gabucche, gabucche unotte. Jara mok loyon, mokko mojje, mok loyon sara sari oye siunotte no duribo. Hintu iyen ekkan niyom niti age. Jarar ekbaro mok no lon, gabujje agon, siun olai projojjo. Ok amok peye sibey mone hole 40 bojor ok, je gabujje duribo. Jara mane ebo mok no lon, siunotte ecche ei mugjo gaccho ba asom gacchoi ham guribode ba tare degebode. Mok lone loi mokko de jeye, mok lone loi mokko muri jeye, siunotte ba nek loye nekko muri jeye, nek lone loi nekko lo parogon, siunotte ham no obo. Jara ekkore ebo song mok no lon, siunotte ham obode ajol olode. Te obo video an aja gorong buji pacchoj. Aro poroborti video loi mui dega dimbi, gom tej, suge tej, mongole tej. Aja gorong tor ajan puron obo. Ei ajan hon ragenei video an iyottun gollung, palle doye golle sip pulle ikko like, share dede puri no pelei.